Di luar ember lah. Bagian tukang gitu. Gak tukang. Gas, gas, gas. Ya kan? Kalau Kak Ajika, tak persepen dari Mas Putra mau ke Bengkok bus. Itu biasa. Biasa itu mah nyata karayut. Itu pasti Si pecah. ayang geus tenang. Wah, kehidupan lah. Reto itu aduk nek. Oh. Ada ayah ember mah tenang. Nah, jadi bisa tapi. Tuh, dah tuh. Buka mah. Boga mah. Udut heula. Udut heula, udut. Menurut
gitu. Nah, kamu taruh situ. Itu bawa ke sana. Neng asli. Manulit ting lah. Tayo mo rada juga eh. Lagi gila mah. Tinggal isinar gig nama eh. Tiga naon. Mana lagi ya? Buat numpuk ya. Nama ulangnya kan mulai dibawa. Kedua tenang sini baik.